Charlotte Gallarde versus Arian from Iloilo. Agoy. Nakuha gid bay. Kusog man gid siya. Ay, Grace Atis. Grace Atis na, Grace Atis. Charlotte Gallarde, Eje Colot, Arian, Laila Goro, Loren Kibone, Zaira Paco. So, final hit. Adrad, Grace Atis. Si Arian from Iloilo, Loren Giboni, Eje Colot, Charlotte Gallarde, Zaira Paco, Laila Goro. Hindi na malangyo. Ano mga lala sa may puwan? So, final hit, ladies. Final hit. Alaka! Full shot. Full shot, full shot. Arian, Arian. Oy, lumusot. Charlotte Gallarde. Charlotte Gallarde versus Arian from Iloilo. Agoy. Nakuha gid bay. Kusog man gid siya. Ay, Grace Atis. Grace Atis na, Grace Atis. Charlotte Gallarde, Eje Colot, Arian, Laila Goro, Loren Kibone, Zaira Paco. Wow, ay! Zaira, Zaira. So, relax lang si Zaira mga idol, no? Kay injured na siya, injured. Dili, kinunta na siya modula. Yan, gipugos lang niya para makadula lang siya. So, leading na mga idol, Charlotte Gallarde, Grace Ates, Eje Colot, Arian from Iloilo, Laila Goro, Loren Gibone, and Zaira Paco. Ayun na, Charlotte Gallarde mga idol. Baby Charlotte ng Sagay City, Negros Occidental. Grace Ates from Kapalong, Davao del Norte. Wow, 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 wow. Lupad, lupad. Alaka, nilupad oy. Grabe Charlotte mga idol. Laila Goro, Loren Gibone, Zaira Paco. Grabe Zaira bay. Pagbutog pa ang motor, arsa ang tail. Sakit niya ang tail dyan. So, leading na Charlotte Gallarde, Grace Ates, Eje Colot, Arian from Iloilo, Laila Goro, Loren Gibone, and Zaira Paco. Ayun na, dumikit na Zaira. Dumikit na mga idol kay Loren. Oh, loko! So, leading pa rin Charlotte Gallarde. Wow! Grabe talaga Charlotte Gallarde mga idol. Double-double. Uy, Eje Colot! Halaka! Munti ka na. Grabe Eje Colot. Wow! Wow! Malakas dito si Arian mga idol, no? From Iloilo City. Laila Goro, Zaira Paco. Yun na, nakuha si Loren. Laila Goro and Zaira Paco, bar to bar. Ala, nakuha! Ala, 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 ala. Ala, ala, nakuha si Laila ni Zaira bay. Ayun, nakuha si Laila. So, ikaw na diya, Zaira Paco. Nakuha si Laila mga idol. Nakuha. Ala, ala, sakit ng TLS pa, no? Wow, wow, wow. Charlotte Gallarde. Alaka. Hoy. Si Eje Colot, nakuha si Eje Colot ni Arian mga idol. Nakuha si Eje Colot. Nakuha si Arian. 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 Nakuha
Barto Barna, Grace Ates, AJ Colot, and Arian from Iloilo. Oy, dikit na, dikit. Grace Ates, dumikit na si Arian mga idol. Dumikit na. Hala ka, natumba si Grace Ates. Nako. Woo! Natumba pa mga idol. Nakuha. Grace, si Charlotte Gallarde, leading pa rin. Charlotte Gallarde, double. Wow. So, Ariana, AJ Colot, Bartobar. Iloilo versus Quemaras. So, from Visayas mga idol, no? AJ Colot and Arian. Wow! Grabe power yung mga ladies sa Visayas, oh. Double ba eh. So, ikalima na sa Irapako. Ikalima na. Hoy! Tingnan Grace Ates ba eh. Umahabol lang. Grabe sa Ira mga idol. Laila Goro. Natumba na po si Grace Ates. Natumba na po. So, ikaupat na sa Irapako. Ikaupat si Saira mga idol. Okay, wala pa rin magbaba. Wow! Grabe Saira ba eh. Charlotte Gallarde pa rin, oh. AJ Colot and Arian mga idol. Wow! Grabe AJ Colot. Panayangin Charlotte. Panayangin, oh. Luya na, oh. Panayangin Charlotte. Ala, daluluya na Charlotte. Dikit na si Kuano. Kani makabigay lang ni siya. Oh. Power kaya po kayo si Arian o si Kuan, AJ Colot. Saira Paco, umabol. Fourth dyan si Saira Paco. Last to corner na lang ang bubunuin. Final laps, final. Ang leader rider ng sakay. Go. Malapit na si Arian, oh. Checkered naman, checkered flag. Charlotte Gallarde. Charlotte Gallarde, checkered. Arian Sikan from Iloilo City. AJ Colot from Guimaras, third. Pabalik. Pabalik para balik. Dahil sa wapong ride. Ikaw nom si Laila. AJ Colot, third. Fourth na yun sa Irapaco. Fifth, Grace Ates. Ika-6 na yun si Laila Goro. Okay, last call tayo. Ayo, Tumba ba si Kuan? tumba mo na eh. Last call. Sa Irapaco. Fourth. Chay, congrats! Fourth pagyapon naman siya. Naulay na gano'n. Partida pa to ha.